Jorani kok panda nainani bagwi nasing tongjak khapani joto takhuk bukhuk rok khabai yamsok tini jorani kok pandao. Tini 5 tarik July 2025 salmari. Tini sal lo belai khe kotor kotor koktwma chini Tripura o hao Tiprasa rokni eba o hani bwsa rokni ba Bharat ni hani borok rokni bagwi belai kheno kaisa Tripura ni wngwi kotor sanmung, kotor nangmung twinai je kwbangma sal swkangni simino awaijagwi tongmani je David Murasing bo khoroksa Tipra Mothani no neta, phiyaba bo Tipra Mothani neta hwnwi hinphano bubagra jeswk salaikha, o salaimani ulo bo hayaka hai, hayaka hai kendro sorkar rok wngkha 6 mas o se Tiprasa Accord implement khainani hwnwi tongmani, phiyaba 6 mas no karwi bosor laikha, bosorni pore tak 18 mas choli tongo. Jodio kwcharo Pahalgam ni je judo wnglai, Pakistan judo wnglai kebengkha, kintu o khebole wngnani tongmani processing ni kwbangma samung agukna tongmani, phiyaba agukya wngwi tongkha. Obono naiwi wngjakliya, gonotontro deso tei kaisa ombo satai kwlaio norokno. Ba jotono saimano je sikrwng rok to je gonotontro tamo sa hwnkha khe nwng je nini manthaino sannani bagwi kwbangma poddoti obolombon khlai mano, kwbangma tongdal raida abono chwng use khlai andolon khlai mano, je andolon khlaimani bisingtwi sorkar nono mokol ma kainai jat, je andolon khlaimani bisingtwi nini dabino soi soida hwnwi cherwi ma nainai jat. Abo hai kaisa andolon saboni slai sabo khlai man hwnwi no baksa ba lama achugwi khorang tisa laio, baksa ba lama kasu laio, hwnkhe baksa ba misil khailaio, abo hai kwbangma andolon ni bisingo obo wngkha hwnkhe Mahatma Gandhi Dandi Abhijan khlaima hai agi Ingres rokno kiphil rohorna sanwi aboni kosol hwnwi no David Murasing khe sai khna rwkha je Dandi Abhijan Mahatma Gandhi khaima hai chini tabuk Delhi Abhijan hwnkha hwnkhe Pedal Delhi Abhijan. Mahatma Gandhi khe to Dandi Abhijan khaikha bwle, bo hwnkhe Pedal Delhi Abhijan, yakung bai himwi Delhi o thangnani kaisa tang bwtang. O tang bwtang khlaimani kainwi no karon o hani bwsarok, Bharat hani bwsarok illegal immigrants phaimang phaimang kesebwi thangkha, borokni bagwi sorkar bo kok saka, jotono saibo mankha, phiyaba manthai rwjaya wngwi tongo. O manthai rwnani wngthung hwnwi no obo kaisa juda kuk mokol tei sorkar ma naisiknai jat hwnwi o andolon no chongmani David Murasing bo sak baithang, jodio bono logi rwnai belai kheno khaphurnai rok phaikha, abo hai nukjakha tini mangpli o. Hwnkhe tini 5 tarik July ni simi no bo Delhi Abhijan rwnani hwnwi samani a kokno rwgwi rwkha, kintu hani twk go kwbangma kwthar jagani ha damani abono tini bo twinya kok twi yakho, tini puila chengdrobo bo jaga twinya abo to saimaya. Tai kaisa kok bini je demand je kainwi tongmani Greater Tipraland bai Tiprasa Accord no implement khainani, abo bo bukhuk bai simi sachio media rokno khaklabo kunu kanjak ba placard twijak abo hai khoroksani aro nukya, ekmatro Bharat hakotorni flag no simi twijak logi o nukha. Hwnkhe bini logi o thangkha Mebar Kumar Jamatia agini montri, tai tongbaikha YTF ni adong rok, akorok. Hwnkhe tini phungni 10 ta o no oro lam rwkha, phiyaba o lam rwna swkang bubagrani thani o bo thangwi nai bo rwai sanwi kha, hamari sanwi kha, bubagra bo sai khna rwkha, o choba o ang tongo hwnwi hwnani ya phano, phiyaba je dabi sanjakha, abole chini Tiprasani bagwi dabi no, tai Tipra Mothani bo je dabi no, wngwi tongmani je dabi, obo joto Tiprasani dabi, obono khaphorwi jehetu bo thangwi tongo, ani support bini logi o tongo hwnwi sai khna rwkha bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Jorani kok panda o puila abono ma khna laigranai, David Murasing ni andolon no twi nai tamo sai khna rwkha bubagra, khna nai bai jorani kok panda ni puila o. कि जो डेविड मुरासिंग कर रहा है, उसने मुझसे बात नहीं किया, उसने अपना मन में जो आया उसने ये किया, लेकिन वो अपना तिपरासा का प्रॉब्लम को हाईलाइट कर रहा है, इतना लंबा जर्नी ले रहा है। तो मेरा भी ड्यूटी बनता है कि अगर कोई, और वो अकेला नहीं, उसके संग बहुत लोग भी जाएंगे, तो मेरा भी ड्यूटी बनता है कि उनको मोटिवेट करना, उनको सपोर्ट करना। मैं अपना तरीके से लड़ाई लड़ रहा हूँ, ये अपने तरीके से हमारा इश्यूज को हाईलाइट कर रहा है, और ये आदमी नेशनल फ्लैग लेकर जा रहा है। तो as a Tiprasa, you know, यहाँ में हम लोग कभी कभी बात भी करते हैं, हम लोगों का वो भी होता है, डिफरेंसेस भी होता है, लेकिन एज अ तिपरासा अगर कोई अपना स्टेट का प्रॉब्लम, हमारा इंडिजिनस लोगों का प्रॉब्लम को हाईलाइट कर रहा है, then I think everyone should support him and we should support the idea what he's trying to do. The idea is the highlighting our issues. Nobody cares about Tripura and Tiprasa people, especially the Northeast, क्योंकि we are very far away, we are very small. But sometimes You have to pay attention when someone takes a journey like this. So I think it is very important and my support is there to him. Rajesh. Khajani takhuk tei bukhuk song kaisano naharmung. Omo historical je pedal rally khaimani 2500 kilometer almost Agartala ni simi Delhi. Mahatma Gandhi ji bo 70 jona sagri twiwi 100 bosor swkang bo Dandi Abhijan khaikha nomok ainno swbaina bagwi. O himmani bisingtwi ang kha khlaio, Tiprasarok thansa wngnai, ar Tiprasarok thansa wngmani bisingtwi central government borok je borokni chwngno gosemani chini demand Greater Tipraland, chini demand illegal migrants rokno detect, deport, detain khainani, kintu borok je gosemani Tiprasa Accord 6 mas ni bising khainai hinwi takbo khaiyakho, 12 mas lai thangwi. A je borok gosemanno borok pokjagwi tongkhna, borok muitu mayangwi tongkhna hoito. Chwng 16 lakh Tiprasa chikonsa hinwi. O pokjagwi tongmani no muitu khairna bagwi no tini ang orni simi Delhi jora himwi nai memorandum submit khainai. Tei o jagao belai khatung kha, Bubagrani ashirbad nai phaikha, Bubagra tei Tiprasarokni full support tongo. Ang kha khlai o somosya sudhu matro Tripura ni ya. O somosya pura North East ni, o somosya pura Hindustan ni, pura India ni. Aboni bagwi ang India ni pokhe wngwi se o samung khai tongnai se. India o jeswk illegal migrant bangnai, jeswk Tripura ni bisingtwi illegal migrant hapnai, aswkno India o begar, berojgar bangnai, somosya bangnai, ugrobadi, atongobadi bangnai, tei chini Tiprasarokbo komornani lamao teibo bwskango thang sogwinai. Aboni bagwi tei kaisa ang kobokjak. Chini Tiprasa jara gwnang tongnai rok, jara officer tongnai rok, jara samung tang chanai rok, ba jara contractor khainai rok, jara rajniti khai neta khai tongnai rok, norok omono kobokjago. Norok je jaga je position o phano samung khai tongdi, chini dopha tini komoruk komoruk. Chini dopha jodi komorwi thangkha hwnkhe, nwng je ajemani, nwng je sompodno twi tongmani, nwng je bwsa bwtwino bobisot surokha rwna bagwi nwng uansugwi samung khai tongmani, nwng to ha mwrwgwi tonglak chiro jibon, angbo ha mwrwgwi tonglak. Tini se ang kwthang, soni sabo kwthang tongno kebo saimaya. Salsa jokhon chwng komorwi thangnai. Khapangni takhuk tei bukhuk song, obo khe David Murasing, bo kok sai khna tamni bagwi Delhi o thangwi tong. Hinkhe tabuk tamwi tongo horni 8:30. Hinkhe bo tini phungni 10ta o thangmani, himwi logio 30 jona hai borok tongo. Phiyaba yang Tipra bari phaikheno Madhab Chowmuhani ni simi taisa aroni borok rok bono lamsogwi Khumulwngni Dukmali o Maharaja Bir Bikram ni statue tongo, aro bo khulumwi kha, khum bogwi kha, abono karwi Maharaja Bir Bikram Chowmuhani tongo, aro bo khulumwi kha, aboni pore taisa Jirania bazar twi himwi phaiwi phaiphuru kheno yakungo bini twichili khawi thangkha David Murasing ni yakorai dokholo, hwnkhe o twichili khamasing khawi twichili phati thangmani bagwi paithak jora dowi him manliya, Chompok nogoro twrwk twrwk himwi himwi tabuk paithak jora Bormura hatai kotoro tini thusinai. Hatai kotoro aro je Montri Bikash Debbarmani je tangjak tongmani hostel ba da hinna abo education ni kunu ekta institute wngmano, ah jagao thulainai hinwi koktwma update naharma jora twi. Hinkhe belai khatungmani kok wngkha je dophani bagwi choba khainai rokno chini dophani borok rok hamjago, situng siyatung manthung manyathung, kintu lukurokno borok social media nai tongo, koktwma nai tongo, update tongbai nogo aswk tongphano borok khaphur lainai lama lamsogwi, jemon sujak twi hinkhe ba baksa chajaya wngno, jemon udahoron se sao, o baba Goria mwtaino, Goria jorao jephuru o mwtai tlang thangkha lama nairwgwi twi rok chiri kharama hai logi himnai rokno, tini bono bo haino bupra bupra o wngkogwi nai bono nairwk laibaikha, kebo ba kap kha, kebo ba twi kharkha, kebo ba thanda khaikha, kebo ba rang pocket kisa misa rok hobaikha, Delhi o thangna ba chini dophani bagwi hinwi. Tai kaisa kok muitu mankha bo Longtrai ni Ekolobbo hinwi bo kaisa Nondo Kumar Debbarma ni natok swijak tongo. Abo hai khaino borokno bo haino tini lama botok borok kupulung nukjakha chini dophani bisingo. Hwnkhe bo tini hatai kotoro thusinai abo hai hwnwi update tai bini yakungni twichili phati thangkha aswk baino abo bai bo belai khe yakung tekto manjagwi tongmani kok. Khabani tate bukhuk chong obo to kaisa thangkha kotor koktwma. Tabuk phaidi khe chwng khwna bo oboni update to rwano. Tai kaisa kotor koktwma wngkha Tipra Motha sorkaro je alliance wngwi tongmani, o alliance no swkagwi nahar sinai, tamni hinba sorkar bai alliance wngmani pore mungsa phano manya, mungsa phano sorkar rwjakya, babaisa phaising Tiprasa Accord no implement khaina bagwi se sorkar bai alliance wngmani, abo rwjakya, abono karwi bo haino kwbangma issue tongo, je issue o sorkar rok Tipra Mothani kok naliya, aboni bagwi kha koijak. Tini MLA Ranjit Debbarma bini bodolni, bini bodol ma hinjirai Tipra Motha party khlai hwnphano bo alada ka bodol khlai khibka, hwnkhe bumung kwrwi hwnwi hina boya, a bini bodolni bumung hwnkha khe United Tiprasa, United Tiprasa, abo hai kheno kaisa bodol, hwnkhe bo je rally khai khaimani, hwnkhe bo bini bodolni bwskangni 7 tarik July o oro Agartala o rally khlainani kaisa samung bwtang, hwnkhe a bono kok saklai tini koktwma thumnairok bai swngjak phuru, bo bo tangwi swngjaknai banta wngkha, hwnba agi rogo sa sao je sorkar ro tongwi lab kwrwi, sorkarni ongkhor phaisini ang bubagrano sao kha hinwi agi samani gwnang bagwi tini Agartala Press Club o bini o 7 tarikni Agartala rally khlainani bagwi ang wngkha kok saklainani bagwi phuruno koktwma thumnairok bai swngjak phuru sorkarni somorthon rosaina sinai hwnwi nai bo sawi rwmani bai belai kheno achomsa Tripura ni koktwma o tini belai khe kotor tei kutung kutung koktwma wngwi thangkha. Obo kok chikon saya, obo kok belai kotor, o decision belai kotor. Phiyaba MLA Ranjit Debbarma ni khuktwi kokmani twi nai belai khe mwlang chalaikha babaisa phasing Tipra Mothani lukurok tei babaisa phasing kubuni borok. Tamni hinba bo khoroksa 13 jona Tipra Mothani MLA ni bisingo bo khoroksa. Phiyaba Tipra Mothani spokesperson hai khaino tini press meet khlai phuru o kok samani bai joto media channel rogono o kok abai wngwi thangkha, Tipra Motha sorkarni somorthon yakar sinai, Tripura o BJP, IPFT tei Tipra Motha sorkar wngwi tongmani Tipra Motha rosai nahar sinai. Obo ekdom srai srai khe kok chapjagwi paikha hwnwi sawi rwkha MLA Ranjit Debbarma. Bodolni siddhanto rokno bono sanani rwjak ya, phiyaba bo tamungwi saka, obono twi nai tabuk chorcha wnglai tonglaio. Bodolno swnamna bagwi da o kok sai tongkha na swbaina bagwi? Secret je meeting rokno sudu tamungwi sai tongkha, bono do sana rwkha barja bubagra, ang abo bo norokno sawano proman, phiyaba bo khoroksa borok kaham wngwi mano, kha kaham wngwi mano, kintu bodolni jekunu secret kokno phatsa sakha hwnkhe bono neta kaham da hwnnai hinya, abo norokno uansugwi naithai kwlaikha. Tai bodolni siddhantono spokesperson sai mano ba kunu ekta barja rwjak borok kok sai mano, president sai mano ba press meet khai sao, abo hai kotor siddhanto rokno party ni bwkhaktwi, kintu tini je press meet khaimani bo party ni ya, bo kaisa o je illegal immigrants rokno rwkhlainani bagwi je choba khlaimani, aroni je jointly je kaisa committee logio tongmani, Tripura dopha bosongni Naran, Birendra Tripura tongmani, aboni pore Mohananda Debbarma je borok Debbarma Society hinwi je khanai, aboni president tongmani, bono kwnwi no press club o logio twi tamwi Tipra Motha party ni decision no sanani nangkha. O belai kotor khai koktwma kasai phaikha, tam hwnba Tipra Motha hai kaisa party je second largest MLA twi nai tabuk Tripura o tong tongo. A jagao a party ni decision no bahai khe khoroksa MLA tai logi o je NGO ba society organization ba je tabuk Debbarma bosong hwnwi karinai rok ni leader khoroksa tongo, tai je tabuk Joint Action Committee hwnwi je khamani bisingo bo khoroksa convener wngmano Birendra Tripura Naran. Phiyaba borokni khugo ba tangwi kaisa party ni siddhanto khukni kokno nangkha, obo belai khe chorcha kotor choli thangkha, ekdom confidently kok samani, obo party ni spokesperson kok sama hai wngkha, phiyaba MLA Ranjit Debbarma spokesperson ta, obo sumung kaslai tongkha, khwnai naidi, obo MLA Ranjit Debbarmani khugo Tipra Motha rosai nahar sinai sorkarni alliance, o kokno khwnai naibai gradi, tabuk aboni pore norok uansugwi nai. আমরা ইতিমধ্যে আমি বলে দিয়েছি, আজ সকালেও 10টার দিকে আমি মহারাজের সঙ্গে কথা বলেছি, আমরা রেডি আছি সরকার থেকে। কারণ কেন আমরা সরকার থেকে নেমে যাব বা আমাদের সমর্থন প্রত্যাহার করব, এটা মোটামুটি আমরা রেডি হয়ে গেছে। এবং আমাদের মাননীয় যে এমপি কীর্তি সিং দেবী, উনিও সমর্থন, মানে, বিজেপি থেকে রিজাইন দেওয়ার জন্য উনি তৈরি হয়ে গেছেন। আমরা মোটামুটি রেডি এবং সম্ভবত যদি আমাদের ইয়ে হয়, এই জুলাইয়ের 20 তারিখের ভিতরে হয়তো দিল্লিতে উচ্চ পর্যায়ে আমাদের একটা মিটিং হওয়ার সম্ভাবনা বেশি আছে। আর মহারাজের সঙ্গে আমি 9 তারিখে দিল্লি চলে যাচ্ছি। তারপরে এক বছর এখানে সরকারের সঙ্গে আমরা ত্রিপাক্ষিক চুক্তির পরে আমরা ইয়ে করেছি, কথা বলেছি, অনেকবার মিটিং হয়েছে, জয়েন্ট ওয়ার্কিং গ্রুপের মিটিং আমি নিজেও গিয়েছি। করব, করছে না, ইয়ে কিছুই হচ্ছে না। ত্রিপুরাতেও যে ইয়ে হচ্ছে, এখানেও তো কিছু করছে না। আমরা বারবার মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর সঙ্গে দেখা করেছি বিভিন্ন বিষয়ে, কিন্তু কিছু ইয়ে হচ্ছে না। তাহলে আমরা এই সরকারের থাকার কি অর্থ আছে? আপনারা বলুন, ত্রিপাক্ষিক চুক্তি এক বছর হয়ে গেল, বেশি ইলেকশন হইতেছে না এখানে। 125 অ্যামেন্ডমেন্ট বিল করে এডিসির হাতে ক্ষমতা পাঠানোর কথা, দেওয়ার কথা, এটা আমার কথা না। 2018 এবং 2023-এর বিধানসভার যে নির্বাচনের যে ম্যানিফেস্টো, বিজেপির ম্যানিফেস্টো, সেখানে আছে, সেটা আজকে সংসদে তুলে তারা বিল পাস করছে। এটা শুধু ত্রিপুরার জন্য না, 125 অ্যামেন্ডমেন্ট বিলটা 10টা এডিসি। ওইটা উত্তর পূর্বাঞ্চলে 10টা এডিসির জন্য, এটা ওটা করছে না। তাইলে আমাদের যে কাউন্সিলে দুইটাই আছে, ভ্যাকেন্ট সিট আছে, এটা বাই ইলেকশন হচ্ছে না। তাহলে এই সরকারের অধীনে থাকা বা তাদেরকে সমর্থন করা আমাদের আর কি প্রয়োজন আছে? আমরা সেই জন্য আমরা লাস্ট মাননীয় স্বরাষ্ট্রমন্ত্রীর সঙ্গে আমরা দেখা করব, কারণ যেহেতু আমাদের অ্যালায়েন্সটা, আমাদের ইয়েটা দিল্লির সঙ্গে হয়েছে, সেখানে আমরা কথা বলবো। তারপরে আমরা মোটামুটি সমর্থন প্রত্যাহার করার দিকে আমরা মোটামুটি তৈরি হয়ে নিচ্ছি। আমাদের সবাই 13 জন আমাদের এমএলএ মিনিস্টার আমরা রেডি আছি এবং আমাদের এমপিও রেডি আছে। আমরা দেখা করব, তারপরে আপনারা জানবেন যে আমরা কোথায় যাই। সমর্থন প্রত্যাহারের বিষয়ে কি, এই বিষয়ে আপনাদের বিধায়ক সমর্থন প্রত্যাহার করার মোটামুটি তৈরি হয়ে গিয়েছে। Amra, amra hwnwi je kok samani, obo sida party, Tipra Motha party ni press meet wngwi tongkha bini kogo, plus je party ni aswk secret siddhanto no phat chakhe samani, obo kaisa party ni bagwi bwswk khoti wngwi man. Kaisa party, second largest party o ba second largest MLA gwnango je o kok samani bai boro boro effect wngwi man, tabuk kintu sai manya, man glak. Phiyaba sara Tripura hasteni kwrwng kwrwng jagao, kona kona jagao, ponchayat ni simi block, block ni simi yang secretariat ni administration jora je borok rok o party bai dependent wngwi tongmani joto jagano tabuk effect wngnani phasing. Obono kotor khe uansugwi naikha hwnkhe jorani kok panda sukrubwi kok sao, aboni bagwino o kok sao, kebo chajakya wngwi mano, kebo chajagwi mano, aro ani kunu nasikthai kwrwi. Phiyaba je soi kok kaisa party ni siddhanto no bahai khe MLA Ranjit Debbarma sawi mankha kaisa NGO ni ba non political organization ni kaisa press meet o, o kok no swbai sukrubwi bekreng no ekdom loko loko khlainai, khlai mankha, pressure cooker o songma hai khlaiwi bahai khe swbai sukrubwi saka party ni spokesperson hai khaiwi. Tipra Mothani je Songbidhan, party Songbidhan, aro obo hai kunu provision tora tong je party ni borok tumungno secret kokno permission chara party ni president ba party ni supremo no karwi leak khlaikha hwnkhe bono majra rwjaknai. O majra mada manno MLA Ranjit rwda rwjakno eba tumungno rwjakya hwnkha hwnkhe bono permission rwma da tong? Obo se swngma kwlai bwle na? Hwnkhe kaisa non political organization ni press meet saklai thini o je twi khe kaisa kaisa khe kurubanga pai saka abo, amra, amra hwnwi je samani a je gana tongnai, je tabuk Tripura, tamswkmo, Joint Action Committee ni je Birendra Narang, je Mohasoi tai gana o tongo je Mohananda Debbarma borok khe Tipra Mothani borok de. Belai khe swngmung kotor, jodio kok soi khe sana thangkha khe MLA Ranjit Debbarmani je rally ba kuno ekta songothon ni panda o kok sakhe Tipra Mothani against o mangsi chwngle khorang khwnao, norok bo nugwi tongo. Obono jodi na hwnwi hwnung khe norokno ang video bo phunugwi mano. Hinkhe je Tipra Mothani against o kok sai tongnai, bo o dolno twi tongnai, a borokno jodi Tipra Mothani spokesperson hai khe kok sai tong khe, party ni kunu songbidhan tora tong, songbidhan no twi nai tamo majra tong, obo tabuk swnglai tongbai kha lukurok. Tai tabuk tei kaisa kok wngkha je party ni siddhanto no twi nai kok saka, abono twi bubagra bo haino reaction rwkha. Bubagrani reaction rwmani bisingtwi swrai swraino saimankha, MLA Ranjit Debbarmano o kok sanani bagwi sajakya o top secret decision rokno. Emonki Tipra Mothani decision tamungwi abo naharjaknai, aboni karon laga saka kwbangma manthai rwjakya hwnwi. Do, abo swk jora kaham kok. Tabuk tai kaisa je Purbo Tripurani MP Maharani Kriti Devi Debbarma, bo khoroksa BJP party ni MP, BJP ni MP, bo laga resignation rwnani ba o je BJP ni bisingtwi vote manwi je MP wngmani abo laga bo withdrawal khlainani hwnmani kokno bahai khe top secret no khulasa khai mankha. Bubagrani gosimung la tong? Obono swngmung. Bubagrani gosimung tongkha bo saimano 100 bar. Kintu Bubagra mane Tipra Mothani Supremo phano se MP Kriti Devi Debbarmani decision no sanani khuk koro khamu, phiyaba MLA Ranjit Debbarma koro liya. Dophani bagwi, kahamni bagwi saka, sama kaham kok, kintu party ni songbidan tamo kok sa, Bubagra tamo sa, Bubagra samani kok tini khwnadi, bobo tini Chibri mwtaio thangwi tini khulumwi phaidrop, khulumwi phaimani logi logi no koktwma thumnai rok bo aro thangkha ba swngkha je tini tei MLA Ranjit Debbarma Tipra Motha sorkarni rosai nasinai hwnwi saka, abolo nwng saida man hwnwi swngkha bwle. Aphuru sai khwnarkha Bubagra, ang abo sai manya, ang abo bo bai kok ma salai ganai, Mukhyamantri bai ang kok saka, Tiprasa Accord no implement khaina bagwi Mukhyamantri kok rwkha phone o Bubagrano je kendro bai dati no kok sawi nai, o je Tiprasa Accord no tam khlai man, abono nainai hwnwi sajakma kok sai khwnarkha Bubagra. Aboni pore tei kaisa kok wngkha, Bubagra sai khwnarkha je Mukhyamantri Doctor Manik Saha bo bini tail bai, bo bini bai bai khe kendro bai kok salaiwi tamo result man abo nasingte nasingte o mas rok no thangnai hwnwi se sajak. Hinkhe o mas thangya sani hwnda saklai rwno borokni party ni decision. Bubagra soi soi da MLA Ranjit no o dagimung rwkha kok sanani, obono tabuk jor chorcha kotor koktwma tinini, oboni sai kotor koktwma, tam sanai o maso tai wngwi se manya. Kaisa party Delhi o thangwi alliance khai phaijak no, je omo khe phat sa khe party ni spokesperson boya na kono boya, decision no saklaijak boya, o decision no sadi hwnwi sajak ya boya, obono bahai khe sai mankha. Abono twi nai Bubagrani swrai swrai kok khwnai nai di, ang je khwnama twi bo MLA Ranjit no permission rwkha hwnwi samani. Press meet করেছে যে বিধায়ক, তারা অ্যালায়েন্স থেকে সরে যাচ্ছে, কি বলবেন? বিজেপি অ্যালায়েন্স থেকে। ये आज प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ है, मुझे मालूम नहीं है, लेकिन मुझे भी अभी, मैं तो पूजा के प्रोग्राम में आया हूँ, मुझे मालूम नहीं है कि क्या स्टेटमेंट दिया गया है, लेकिन मैं रंजीत से बात करूंगा और रंजीत से पूछूंगा कि उसने क्या बोला था। आपका भी प्रेस बाइट मैं देख लूंगा। आज सुबह ही आपके साथ बात हाँ, आज मीटिंग हुआ है और मैंने चीफ मिनिस्टर से भी बात किया है, मुख्यमंत्री जी डॉक्टर मानिक साहा से भी मेरा बात हुआ है और मैंने कहा है कि ये जो तिपरासा अकॉर्ड है, ऑलमोस्ट 18 महीना हो गया है और गांव में फ्रस्ट्रेशन है। बांग्लादेश में जो सिचुएशन है, वहाँ से बहुत इलीगल लोग भी त्रिपुरा एंटर कर रहे हैं। तो एक जेन्युइन फ्रस्ट्रेशन और इनसिक्योरिटी है और उसके व्यू में हमको लगता है कि जल्द से जल्द हमें जो अग्रीमेंट हमने एक साल से ऊपर पहले हमने जो साइन किया था, ट्राइपार्टाइट एग्रीमेंट, उसका जल्द से जल्द किया जाए समाप्त। And chief minister ने कहा है कि वो मुझसे सहमत है और वो भी अपने तरीके से दिल्ली में बात करेंगे कि एमिकेबली, ऑनरेबली ये तिपरासा अकॉर्ड कैसे सक्सेसफुली इम्प्लीमेंट किया जाए। তাদের একটা দাবি যে বলছে যে সরকার থেকে আপনারা সরে যাবেন যদি আপনি नहीं, अगर उसने ये बोला है तो ये बोला होगा क्योंकि फ्रस्ट्रेशन है। और मैंने सीएम से बात किया है और सीएम ने बोला है कि ये आप चिंता मत कीजिए, मैं अपने तरफ से जल्द से जल्द इसका सोल्यूशन निकालने की कोशिश करूंगा। अगर नहीं होगा तो? अगर नहीं होगा तब देखा जाएगा क्या करना है। लेकिन अगर चीफ मिनिस्टर आज कुछ कह रहा है और मुझसे कहा जा रहा है तो चीफ मिनिस्टर से बात करेंगे और मैं रंजीत से भी बात करूंगा। अमित शाह ने समय दिया है हमको मिलने के लिए ये महीने के अंत में, तो अमित शाह से भी बात करेंगे कि क्या हो रहा है भाई, क्योंकि जेन्युइन ट्राइबल्स लोग गांव में इनसिक्योर फील कर रहे हैं और फ्रस्ट्रेशन है कि इतने साल हो, महीने के बाद भी क्यों कुछ नहीं हो रहा है। तो ये फ्रस्ट्रेशन लाजायज़ है। एंड इसका सेंटिमेंट को हमको जितना जल्दी हम इसको समाप्त करें, त्रिपुरा के लिए अच्छा है। और बांग्लादेश में जो हो रहा है, उससे भी बहुत इनसिक्योरिटी आ रहा है ट्राइबल एरियाज में, क्योंकि इलीगली बहुत लोग बॉर्डर क्रॉस कर रहे हैं और सेटल कर रहे हैं हमारे ट्राइबल एरियाज में, उससे थोड़ा सा इनसिक्योरिटी है। दोनों बात में सीएम से मेरा बात हुआ है, उन्होंने कहा है कि वो जल्द से जल्द at a right platform इसको उठाएंगे और इसका सोल्यूशन निकालेंगे। Khabangni takhuk tei bukhuk song, bubagra kok samani no je bujinai bujiya bujiya wngkhana, bo to hamjago chini Tiprasa lukurokno, chaya khainai borokno bo, bo hamjago. Abo hai kheno bo tini kok saka media ni bwskango. Belai khe kotor kuar uansuknai bubagra. Tamni hinba bo oro sai mankha bo na, obo to ang bono ma saya, bo tangwi sai tongkha hinwi nai kebo kebo khe ta. Kintu bo tamo khe saka sap miligwi naidi. Ang o kokno twinai mukhyamantri bai saka, mukhyamantri home minister no oro somoi nakha, hinkhe somoi namani bisingo dari dari kok sai manthung, abono chwng naio. Phiyaba MLA Ranjit no je press meet khaimani ang sai maya hinwi bo puila saka. Tai kaisa last o sepengri rwkha bo je frustration, mane no khorok chap manya, bokhorok mihimjago eba omo hai o je Tiprasa accord no twi ba kendro bai hoi rinai, hai rinai hin sajakmani twi nai, khorok chap manya wng tongmani jorao sajak twi wngkhana hwnwi bo sawi rwkha last o. Bo kebono hamya hwnwi sanani thangmani bwkha kwrwi, kha kaham bai samani kok bubagra. Tamo khe kaisa party ni omo hai siddhanto rokno je leak khaimano twi nai, tamo siddhanto no saimaya. Paithak jora je tabuk bubagrani issue ni kokno sana thangkhe tabuk koktwma ang sawi tongmani jorao Poschim Tripura ni MP Biplab Kumar Deb bubagrani nukhungo, nogo phaijak, tabuk malai tonglaio, kok salai tonglaio. Wngwi mano kendroni bwkhaktwi kaisa kaham khobor phai mano, eba taisa date phano rwui, malainani date phano rwui, kaisa khatungmani rwui mano. Hwnkhe MP Biplab Kumar Deb Rajbari o phaijak bubagrani nukhung nuyungmao, bubagra bai malaina bagwi, malaimani yagulo borok kok sanai, a kok samano norokno phunuknai. Tabuk ani yaphao to abo borok video kok saya kuba, borok kok samani ulono alada chwng upload khlainai, norokno video phunuknai. Khaboni tate bukhuk song chwng kok salaikha bubagrani kok, David Murasing ni kok, MLA Ranjit Debbarma ni kok. Hwnkhe oboni yagulo tabuk je koktwma kotor tongmani wngkha je koktwma kotorni kokno sanani thangkha hwnkha khe, miya 6:30 somoio 82 mile ni ST Boys Hostel o khoroksa student class 10 o pori tongnai bo, Rokkim Marak bo kotok soroi sakno bwtharkha na Jekim Marak. Jekim Marak hwnkha hwnkhe bo class 10 o pori tongo, 82 mile ni ST hostel o, aro West Jamir Sorani bo, bini SK Para o nok, buma buphasong belai bigraja, class 9 pass to khlaikha, belai khatungjak nukhungo tongthokmani boyar siprajak. Phiyaba buma buphani khe barja taisa bangwi thango, class 10 o kakhaba. Class 10 ni boi paina nangnai, a boi painani rang jugali laimang lenglaijak. A jorao o wngkha Jekim Marak bo khatungwino pass wngkha ba hwnwi hostel o phai tongphaijamani. Phiyaba boi kwrwini bagwi bo belai khe tension o tongo. Bui tongtwi, bui chatwi, bui poritwi ma porina muchungjakmani. Phiyaba bini buma songno phone khai paithak se 6ta o miya je boi, wngkha ama ano na phaidi. Boi kwrwi hinkhe ang oro poriya, tongmaya. Hinkhe tamoni phainani chwng boini bagwi rang jugalwi tongo hwnwi buma song sa drop si. Phone tonwi bisiya 6:30, 6ta o kok saka, 6:30 o theka 7ta o khe hostel ni cherai rok mai chanani ongkhor laikha, a jora kheno bo kotok soroi thwikha. Kotok soroi thwimani aro sak sak no thwikha, buida bwtharkha hwnwi bo jodio swngmung tonglai tongo, buma bupha chwng bisas chaimaya, bini bwsano aswk kok kaham khe sai tongmani ba, bo kotok soroi thwiyano hwnwi. Phiyaba thwino thangkha, thwijak mankha, thanani nangkha Monu thanani police, tai postmortem no yapharwi hoka nogo. A patimung rokno twinai TSF rok majra ko sanka, a hostel ni warden rokno no jai khe swngphirina nangnai, obo bwtharjakma da tangwi thwikha, abono twibo tini TSF ni bwkhak twi kaisa letter rimani koktwma tongo. Aboni swkang nai paigra di je hostel o thwilaimani patimungno twinai, tamo sai khwnarkha buma, je Kim Marakni buma Kokborok bai srai srai khe saka, tam tamo koktwma wngkha o thwimani salo miya sal. Uri kha, aro je super call khai sahoro, je norok jekhim no nogo thangni samo, norok phaiya khe ba jekhim phasi jai thwiya ang sao. Super khe tam hinwi sanani, khe phailai khe ta chwng direct ya. Salnwi saltham romwi je bo nogo thana hinwi chaitok thangna hinwi chaitokjak thikno, ama ang nogo thangnai, 2-3 din ni bagwi nogo thangnai hinwi sao. Hwnkhe tokhono ang bono uskango phaiwi bujogwi kalangkha, "Baba, tongadi, bui joto tini phaibai hwnkhe, nwngbo tongadi," hinwi bono saka. Hwnkhe sama yagulo hwnkhe bo sao hwnkhe 3 tarigo phaidi ama. Hwnkhe ang saka, "Thik ase baba, ang 3 tarigo phainai." Hwnkhe 3 tarik hwnkhe miya call khaika bo, call khaika hwnkhe ang saka, "Baba, rang rok kwrwi khu." Hwnkhe ang norok phaina khe phaidi, norok phaikha hwnkhe ang tai hostel o tongya. Ang jala nangjago, ang thangsinai. Oro tongya hinwi sao ta? Buphuru simi abde hai khe sa? Eto din le saya, mane, miya khe sahoka ta bo twi hwnwi. Tangwi tongya hinwi sa? Bo tangwi tongya, abo to saya. Nono khulogwi saya ta? Khulogwi saya. Acha. Ani boi rok kwrwi, ang lachi mano hwnwi sao. Hwnkhe norok boi rok pai riya hai da? Boi rok pai ri maya kho ta bono. Acha, acha, acha. Mane bwswk class o pori tong? Class 10 o. Je tal bwswk kakha bo nogo thangya? Thangjago, swkang thangwi phaio. Swkang thangwi phaio. Bo thangwi phaima khe. Khe tangwi bo tangwi nogo thanani hinwi chaitok khna aswk? Nogo thanani hinwi tangwi chaitok abo to saimaya. Nwng tamni uansuk nogo ma thangyani bagwi de bo amtwi hai wngkhna hinwi? Nogo ma thangyani bagwi to bo aswk wngkha wngna to kwrwi bwla. Tamni uansuk nini chwla? Ekmatro saka, bo tamni sa, phaikha, ama ang nogo thangnai nwng phaikha, phaina khe phaidi hinwi sao, hwnkhe ang saka, baba takle rang kwrwi, hwnkhe rang wngkha hwnkhe phaiyanw hinwi saka ta, hwnkhe ulo khe aswk hinwi no tondi baba tabuk ang kam pailaiya hinwi line tani rikha. Buphuru kok samani? Saichinggo, sarigo, sari. Nwng bai? Hwnkhe norok kok buphuru na phainai bo saliya hai da? Khwna phungo phainai hinwi sajak. Khwna phungo bupha bo sahoka, khwna phungo jeske bo nwmano rwi rohorano baba, hwnkhe au au hinwi hino bobo. Khe tamni uansuk je norok khwna phaina phainai sai bo amtwi hai khe khwna phaina phainai saya bo phaidi hwnkha chwng khwna phainai hinwi saka ta. Nini chwraino sala saka? Talang ba talang ya ba tobo khwna phainai. Hwnkhe norok phaikhe, norok phaikhe ang thangnai hinwi hino. Acha, tei kaisa kok, norok nini chwraino phaina phaidi hinwi saharwi nini chwrai tabuk phaiwi tam khainani nwng oro tongna khe tongdi. Rang puisa rok kwrwi rok hinwi norok saharokno bwswk kubui? Nwng oro tongna khe tongdi, rang puisa rok kwrwi. Mane rang puisa rok kwrwi phai rok na phai maya rok samani. Omtwi ni saya, bono rang puisa kwrwi kho, baba rang puisa kwrwi ni bagwi se phai maya chwng 3 tarigo nini kok mote, o kok sahoka ta. Thik ase. Tiffin charini naiphuo, tiffin cha phaiha, joto to cha phaiha, bung cha phaiya. Er pore khe student rok no saphaiha, chini room le lock chwng tongo hiye. Bini roommate rok. Aboni pore khe thangnai ha, chwng dogar khulum nai ha, khulum maya. Tiffin chariman bai o room bwswk cha? Boro samono abole. Acha, aphuru sabo sabo tong? Tiffin chari thing de. Chwrai rok joto tongpaio. Ro je tongnai. Bini logi je room share khe tongo. Tarpore khe borok thangwi sakha. Tarpore khe apni bai khe nugwi kha. Khe abono chwng doka lock mai ha. Lock mai khe bo, abo khe doka jepho chwng khusugo lock maya khe ba, doka ma kakhok lai ha abono. Khe chini loge arphuh satro phano tongo, hwnkhe chini oro je duty tongnai SPO takhuk rok phano tongo, joto mile doka kakhok lainai khe bono aboni khe, Borok se apni ni student no saka je, doga lock mani yagulo, ukulok tei janla tei je bono nuhurmani yagulo, hanging obostha nukha ni nono samani yagulo, nono doga khulok. Abo hwnkhe prosasono twi da ki doga khulokjak kha na bahai khe? Tamno twi doga khulokma khlai kha? Chwng khe abono thang de wngkhono, ma de wngkhono hinwi se chwng abono manai lai ha. Keha borok ni jibon to onek bepar ba. Jodi se bono chwng thangmai rw khe abo to kaham ba. Khulokmani yagulo ba bo obostha no. Abo khasingjak khe nukha. Prosason borok bolte chini loge. Bini bo koyek dino bo bono sa chonchol khe nugo, no thang chuming sao. Guardian rok bai bo contact khe hamya ki, 30 tarikh o se guardian meeting. Khabangni takhuk tei bukhuk chwng, jeswk phano sai tong situ hostel warden paithak jora TSF ni bwkhaktwi o patimungo case no rijak kha Monu police station o, Tamni hwnba TSF rok tini Monu o thana rwima, case rwimani uklogo karon wngkha, lai thangnai 20 tarik June 2025, mane lai thangnai mas ni 20 tarigo kaisa group raida chaya twi khai school campus o habwi cherairokno bumani, bupre sapre khaimani, o boys hostel o thangmani, abo bahaino gotona kotor gotiwi thangkha. Student rok oroni bazaro thangukha, aro bahaino violent khlaijakukha, butok khlaijakukha. Hwnkhe hospital o bo haino ma thangkha, emonki guardian rokno laga kokma banglai phaikha. Abo hai kaisa pai thangkha. Aboni yagulo tabuk o je 4 tarik July miya je student khoroksa suicide, je kotor je kwthwi manlaikha, je kwthwi manmani abo je TSF uansugo, obo o salni o walaimung, o thanai 20 tarik June ni bulaimung bai kwrwngjak tongnaino tongnai. Phiyaba kwrwngjak tongkha tongkha kaisa hostel o kwrak security tongna nangmani je waisa se got nang paijak. A kwrak security khainani bagwi failure wngkha, khlai maliya, security khlai maliya o school authority, hostel authority. Amo haini kok silchawino sak nangya khe cherairokno porri tono, security kwrwi, liability naya, beton simi chai tongo. Abo haini bagwino obo hai khe cherai bujana nango, thwinani nango. Omo haini kok silchawi tini TSF ni bwkhaktwi case rikha headmaster of 82 Miles, 82 Miles Higher Secondary School ni headmaster Susan Das ni mungwi bo case rwkha, tai Superintendent of Boys Hostel, Boys Hostel ni super Pradip Kumar Reang bini mungwi bo case rwkha, tai Hostel Community Committee ni chairman Indrajit Tripura, tai Hostel Community Committee ni member Sanjit Debbarma, tai kubunni borok bahaino oro kwrwngjak tongo hwnwi nai case rikha. A kokrokno tini sawi khna rwkha TSF ni Central GS Hamolo Jamatia, khwnai naidi o uanama singcha kokthumno twi nai TSF ni. Ono PS o ma phailaikha norok? Aji chwng tini TSF ni wngwi chini Longtrai Valley Divisional Committee rok jotono tongo, President, Secretary, tei college ni tei chini center ni leaders rok chwng tongo. Nirok nukha na miya phuru 82 Mile proper SC hostel o je chini phayung khoroksa kotok soroi thwimani. Chwng borokni family no condolence tei chini kha khamma chwng yapharo. Chwng parents bai bo malaikha, chwng thangkha borokni nogo. Twma bo issue chwng naikha. Thangnai go 28 June 2025 o aphuru bo nirok nukha na kaisa incident wngmani. Public rok chini student ripregwi thangwi hostel jora bumani. Boni bagwi chwng TSF aphuru bo basa, chwng tabuk bo borokni loge basa. Boni bagwi tini oro PS o chwng phaimani reason omono chwng siga musugo incident twma wngkha. Tabok chwng omo suicide de honai na harassment de honai na mental depression bai chwng omo chwng TSF ni wngwi chwng belai doubtful ni bagwi chwng tini PS o phai chwng kaisa FIR romani wngwi chini organization ni je hostel management tei school management rok borokni negligent ni bagwi, borok sak nangya wngmani bagwi, borok aphuru bo FIR khaiya je incident wngmani tei chwng tini ward superintendent bai tei HM bai chwng malaikha, borokni khugo chwng dalamang khnakha. Chwng borokni against chwng tini FIR khaimani wngwi. Chwng omono appeal khainai chini special students rokno. Nirok omtwi hai issue wng tongo hwnkhe nirok ta kiri. Chwng nirokni loge tongo. As a organization, as a brother, chwng nirokni loge tongo. Parents rokno bo ang koinai, nirok ta kiri di. Nirok kirigwi jak wngwi mano. Hai phano TSF is always there for you all. Boni bagwi chwng tini phaini chwng oro phaijak. Chwng oro PS o chwng sarwi jora. Chwng muchugo chini student ni je langma chonai, chini phayung bo justice mathung, boni family justice mathung. Future o omtwi hai incident ta wngthung. Tei chwng omo bo appeal khaikha je thangnai incident o je attack khainai rok borokni saka o strong action najak wngthung, legal action najak wngthung. If not, TSF is always there to raise voice against them. Tabok chwng omono no koinai, students rok specially, nirok kha ta bai di, kha ta thai di, kha rak di, ta kiri di, ang nirok omono koinai, ta kiri di, nirok kaham kheno nirokni swrwngthai no swrwng di. Hai phano omtwi issue wng tongkha hwnkhe nirok khulogwi kok sa di. Appeal khainai jotto borok rokno no omtwi hai bwskango future o ta wngthung. And TSF tei waisa chwng appeal khainai. PS no bo chwng appeal khaikha justice serve wngnani bagwi. Chwng tini MLA borom gwnang Paul Dangsu bai bo chwng kok sakha. Chwng bo bo thangkha aro spot o. So we are very hopeful bo bo o je issue no twi bo nai tei bo bo weight rwgano hwnwi chwng kha khai. O norok tini cherwi naimani bisingo bwdai hai khe nukjakha nokni bwskango bwdai hai rok issue rok kasai phai man. Naidi, chwng to joto mokol bai to chwng suicide nugo. Haiphano ungkologo twma wng mentally harassment wng tong. Tani hwnmale nwng nai thangkha hwnkhe je hostel bai je school amoni distance tongo. 500 meter hai rok tongna. So a kwcharo de borok harassment, mentally harassment khaijak kha. Chwng amo bo doubtful. Chwng PS bo omono sakha je right investigation wngkhe. Twma wngwi tong harassment de wng. Boni mai de mentally harassment wngwi de bo o step mana kha. Tani hwnmale jotono tabuk sai tongkha je boni ama song phaina phaina bai bo suicide khai tongo. Chwng baisa dini simi nailiya. We need to see both side. Boni bagwi chwng proper investigation bagwi chwng demand khaikha and chwng FIR copy bo chwng submit khaikha. O, tei kaisa kok thanai je gotna gotiwi norok je TSF ni bwkhak twi khe FIR je rijakmani khorok bwswkno romjakmani rok report mankha norok tini? Chwng romani to aat jonani khorok thang romjak kha hwnwi chini officer no sakha. Tabok kwnwi de kwtham borok khe court ni bail nagwi najak hwnwi chwng khna. So, Gai TSF rok ni bwkhak twi nai obo belai khe kotor khe condemn khlai lai kha, kha dojak kha hostel authority no bwskang salo kaham samung khlaina bagwi no o yapri ma romani kok sai khna kha GS Hamulo Jamatia tai bini dol. Khabole tate bukhuk chong tabuk phaidi khai chini teibo kotor koktwma tongo. Je illegal immigrants hinwi je raida chayatwi Tripura o happainai, obo tabukni bemar ya. Obo agini simi bemar tongo. O bemar no twi swkango khe tangwi aswk kotor wnglaiya, o khebo wnglaikha saimanya, kintu samung tang chanai rokbo salbrum bokhorokni kolom twi yakungo khibiwi samung tang chanai rokbo obono twi sincere tongo. Hap wngko bwkha nangjago. O hano, dophano je satokjakmani ba seplaijakmani rokno naiwi tong manliya. Bachamani koktwma kaisa belai khe uansukjaknai kok, samung tang chanai bodol. Samung tang chanai bodol hwnwi kaisa oro Khumulwngni Belbari block ni gana o Khumtia hati hwnwi tongo. Oro no samung tang chanai bodol hwnwi kaisa tongo. Borokni bisingo mistri, o jugali, abo hai rokno twi no kaisa motha tongo. Borok khoroksa tei khoroksani chubachuni bagwi samung khailaimani, khoroksa borok tumungno lumui samung tangmaya nok bai tongkha. Abo hai rok khe borok thangwi chuba laio. Abo hai kaisa motha. O mothani teksa kotor nasikmung wngkha thansa tongwi thansa khe chalainani. Hinkhe bongni o mutuni bisingo tini koktwma thumnairokni panda khainai saklaikha bwskangni 24 tarik, je bwskang 24 tarik July hinkha hwnkhe borokni tangchanai bodolni bisi brwi pungmani sal palaijaknai. Phiyaba o bisi brwi pungmani o prai 1200 jona hai borokni bodolo tabuksa jortwi membership nahakha. Phiyaba continuity ba malaimung, bosor, masni malaimung rogo malaiya phano, tabuk i bosorni malaimung o le malainani phaidi hinwi jotono kobok kha Kok Tripura no ringwi. Abo bai baksa no je borok rok sara Tripura ni borok no oro o membership nai mankhe chao, joto borok no, aboni bagwi borok contact number bo rwkha. Obo tamungwi borok ni bai kwtha khe cha hwnwi hwnba je illegal immigrants rok raida chayatwi phainai rok phaikha hwnkhe puila omo hai kheno nini Agartala hindi ba nini kami amchai hindi aro jugali ni samung tangwi nai borok samung tangwi rang ajigrao, aboni pore oro raida chayatwi wngkha documents khlainao, jaga nao, abo hai khe kwbangma illegal immigrants phaio. Hingkhe aboni o jugali samung tangnai rok tabuk borokni membership tongnai rok simino o Tiprasa area o samung ma tangnai. Tiprasa area ni simi kok sao, Tiprasa area o samung tangna hwnkha khe o je samung tangchanai bodol ni membership najak hwnkhe simi tang manai. Tumungno omo hai tangjak ya rok, obo oro membership najak ya rokno tangnani hwnkha khe wngkha rwjak glak, tamni hinba illegal immigrants omo hai kheno habo. Abo hai khe kok thaisa bai borok uansukmani bisingtwi hwnkha khe, tumungno oroni membership hwnkha khe borok oroni borok da nai yakoino danai, hwnkhe phatarni borokno hwnkha khe samung rwya ADC amchaio. O nasimung twi nai jotono no 24 tarikh o phainani kobok kha. Khwnaina di bong juktino norok bahai wngjak, samung tang chanai rokni bisingtwino puila phaikha hwnkhe samungno tanglai grao oro illegal immigrants hwnkhe chwng borokno samung tas tang rwya. Hai hwnwi uansuk lai khe ADC amchaino twi nai, khwnaina di borok uansukmani. Press briefing khaima jagao chini oro je thanai bosoro je tongmani borok Sudu membership wngkha hinwi simi jara tongnai rok. Bongni jete bwskangni 24 tarik jora twi borok tongwi mannai. Jodi borok kaisa jogajog naiya hwnkha hinkhe chini office o jete fund wngwi tongmani, create wngwi tongmani aroni hoite borok wngwi manglak. Plus bwskangni 2025 24 cross parlai kha hinkhe chwng borokno membership hwnwi chwng tai naharjaglak. Amoni bagwi through media twi khai norokno sahoro chini tangsong, palsong, chwng norok bai samung tangnani bagwi norokno haino hai media ni bisingtwi koijao. Norok khwna soni bisingo teisa jogajog khai haino hai phailaijadi chini tangwi chani office o. Hingke chini office hoite norokno chwng obono koio kha baksa thansa khlai chwng samung tangnai. Kaisa norok saimano chini tangsong, palsong rok. Chwng tangwi chani office achaimani karono chwng Tripura hao jete illegal migration habwi tongmani karon hinkhe phatar hani borok kam puila borok rajmistri obo hai kheno borok swrwngwi tongtwi tongtwi kheno borok Tripura hao bango. O uddesyo no naisigwi chwng tangwi chani office hinwi chwng khalaimani. Abono norok muitu khwlailai, bwskang 24 tarikni swkang haino hai uansugwi jeta phaimanani bagwi ang norokno media ni bisingtwi khai koijao. Bwskang 24 tariko chini second foundation wngnai, o jagao pale pale jogdan khai chwng malailai, chwng haino hai kok kwtal salainani bagwi ang media ni bisingtwi khai norokno koijao. Boro jaga wngnai nani foundation thai? Chini foundation de hwnkhe khe chwng semano hwnkha hwnkhe chwng Khumti hati o hwnkhe chwng taklai hwnkha hwnkhe chwng football match rwlainai chini Khumtia bazar saka drop playground no. Palao. Hingkha hingkhai chini o society ba chini tangwi chanai bodol ni, oro chini rajmistri rok kebo jodi nangwi tongkha hingkha khe nok tangnani bagwi chwng bai bo norok contract khlai mano. Tai tiles mistri rok, rong mistri rok, tai tin mistri rok ba manwi rok nangwi tongkha hingkhai chini o society ni bisingtwi khlaiwi norok jogajog khaikha hingkhai norok somosto kisu norok manwi mannai. Tai obono koihoro sara Tripura ni borok rokno ang obono sana muchungo, chini o society o norok jodi no kebo jodi nangwi tongkha hingkhai borok nok tangnani rongni. Tripura Pradesh Congress tabuk kwrwng kwrwng jagao phan bangwi phai tongmani mangpili nukjakha. Tini haino hai 41 Ompi nogoro Tipra Mothani MLA wngwi tongphano, phiyaba 200 nukhungni kwbangma voter juda juda bodol yakarwi Congress bodolo haphaimani mangpili. Borok kisa nukjak phano, phiyaba borokni khugo khe 200 nukhungni slaibo kwbang borok hwnwi sawino bana romphaikha Tripura Pradesh Congress habanogo. Borokno bodolo bana yapharwi lamsogwi naharkha Pradesh Congress ni kasku Ashish Kumar Saha. Khwnai naidi borokni khugo tamungwi Ompi nogorni 200 nukhungni kwbang borok yakarwi phaikha Congress ni adongrokni khugono. আজকে প্রদেশ কংগ্রেসের কার্যালয়ে অম্পিনগর বিধানসভা কেন্দ্রের তিনজন যারা বিভিন্ন দলের নেতৃত্বে ছিলেন, বিশেষ করে ভারতীয় জনতা পার্টির 2013 সালের প্রতিদ্বন্দ্বী এবং বিভিন্ন সময়ে যার নেতৃত্বে নির্বাচনী প্রতিদ্বন্দ্বিতা এই ভারতীয় জনতা পার্টির যারা প্রতিদ্বন্দ্বী ছিলেন তাদেরকে সহযোগিতা করে এসছেন। অত্যন্ত দুঃসময়ের বিজেপি দলের আদিবাসী নেতা শ্রী সুবল দেববর্মা, উনি এই ভারতীয় জাতীয় কংগ্রেস দলে আজকে যোগদান করেছেন এবং আগামী দিনে অম্পিনগরে জাতীয় কংগ্রেসকে শক্তিশালী করার জন্য উনি প্রচেষ্টা নেবেন। আমাদের অম্পিনগর ব্লক সভাপতি পিন্টু দেববর্মা, আমাদের আদিবাসী কংগ্রেসের ভাইস চেয়ারম্যান অতুল দেববর্মা, আজকে তাদের হাত ধরে আজকে এখানে এই যোগদান আমরা সম্পন্ন করতে যাচ্ছি। শ্রী পবিত্র মোহন জামাতিয়া, যিনি 2016 সালে অমরপুর বিধানসভার উপনির্বাচনে আইপিএফটি দলের উনি সেখানে প্রতিদ্বন্দ্বিতা করেন। এই আইপিএফটি দলের প্রার্থী রূপে উনি সেখানে প্রতিদ্বন্দ্বিতা করলেও অমরপুর এবং অম্পি সহ করবুক এই তিনটি বিধানসভা জুড়েই আইপিএফটির একজন নেতা রূপে উনি সেখানে ওনার ভূমিকা পালন করে গেছেন। আজকে ওনার সাথে আরও পঞ্চসাধন জামাতিয়া, যিনি তিপ্রা মথার একজন একনিষ্ঠ সক্রিয় কর্মী, আমাদের কংগ্রেস দলে যোগদান করেছেন এবং এই তিনজন নেতৃত্বের সাথে আরও প্রায় এই অমরপুরে 200-র উপরে ভোটাররা তারা যুক্ত আছেন এবং তাদের নেতৃত্বে কংগ্রেস দল অম্পিনগরে তারা Khabangni takhuk tei bukhuksong, norok tabukno o mangpili naimani, obo khe Tripura Pradesh Congress ni President Ashish Kumar Saha, chini Tiprasa lukurokni bisingo Ompi amchaini Subol Debbarmani twiphang bai BJP yakarwi Congress bodolni bana romphaimani mangpili kasai phaikha. O party o bo oroi poroi nugo, o party o bo kok rwi kok narwk yango, aboni bagwi borok Congress o haplaimani mangpili norok nukkhwna. Tamkhe borokni logi o neta khoroktamni twidulung bai 2000 borok, 200 jona borok tongo hwnwi samani abo bwskango nuklainai, tobokhe borok tini abo hai hwnwi happaimani kokta. Hwnkhe obo hai tong halogo Tripura hasteni koktwmao IPFT rok bo haino twrwk twrwk party kwrak khai tongmani nukjagwi tongkha. Tini Khowai-ni Behela bario auto malkhung tai jeep malkhung sonai rokno twinai, bongni bodolni bumung hwnkhe to IMWU. Omo hai mothani bisingtwi tini kaisa kok chapjakmani panda songchajak kha. Belai khe khatungjak IPFT, je malkhung soi chanai rok bahai tabuk party o kharwi borok manjak kha hwnwi nai khwnai nai di borokni kok. Hambai chini media friends songno. Tini ani IMWU ni kaisa chini oro Behelabari. Behelabari o kaisa chini IMWU ni motor somi kaisa syndicate kwtal tini kaisa khulukjak kha. Khulukmani sate sate tini abono chwng belai kopal kaham mano, chwng omo hai jaga rogo chwng tini syndicate khulugwi mankha. Hwnkhe ani je kormi rok motamuti kahamno support mankha oro. Ani borok rok oro je malkhung chaloknai rok pura full support mankha. Aboni bagwino kaham kwrwng khai chwng tini syndicate khulugwi mankha. Sate sate ani logi sokphaikha chini Youth IPFT ni AGS chini Pradip, ani Pradip bai. Yang sokphaikha Atisa ni advisor board ni vice chairman Amit Debbarma, yang phai sokphaikha chini ani IMWU ni vice president Probir Debbarma, tai ani office secretary Mukesh Debbarma, tai oroni ani tai kaisa vice president chini Da Pholen, hwnkhe borokno manwi ani belai khaduk khaja wngkha, tai agami dino biyang biyang line rijaknai, abo tabuk committee khaya kho. Koyek din ni moidhe no chwng ayang kuchugo chaplaiwi borokno chwng line rinani bebosta khaio. Tripura amchaio IMW ni koita office tong, tei bwswk jora tei syndicate khajagwi tong ba khajana tongnai bisingo? Agi tabuk motamuti sara Tripura ni chini IMW syndicate tabuk sak motamuti tongo, jemon nini Kanchanpur, Anando Bazar, hwnkhe nini Dosda, nini tongo yang Dumasora, hwnkhe nini Khumulwng, Takajola, Gonta Twisa, hwnkhe chini yang Basaibari, Behelabari, Tulasikor, Amphora, Champawar, motamuti Komolpur, Durai. Tei motamuti kahamno choli tongo. Agami dino taibo je jaga o hai je syndicate khulukjakya, je kwtal khai busu jora tei khlai mano, obo ang chesta khai tongo. Nini tongo yang Dumasora, hwnkhe nini Khumulwng, Takarjola, Gonta Twisa, hwnkhe chini yang Basaibari, Behelabari, Tulasikor, Amphora, Champawar, motamuti Komolpur, Durai. Khe motamuti kaham no choli tongo. Agami dino taibo je jaga o hai je syndicate khuluk. Khapangni takhuk tei bukhuksong, MP Biplab Kumar Debbarma thani manmani video phai sokphaikha. Khwnai naigradi tamno twi salaikha borok tini Biplab Kumar Deb bubagrani nogo. से है, क्या है? देखो, महाराज को सभी समय बर्थडे में मिलता हूँ। इस बार पहली बार बर्थडे के दिन मैं त्रिपुरा आने के बाद जो महाराज पूरा व्यस्त था, फ़ोन तो किया था, सुबह मैंने फ़ोन कर दिया था, महाराज को विश किया था, कुछ भी क्या, मैं मिलता हूँ महाराज से। आज ऐसे हम मिले हैं कार्यक्रम में, वहाँ इस्कॉन के वहाँ मिले हैं, किंतु जो मेरा वो बनता है कि महाराज के पास आओ और जन्मदिन की बात बड़ी नहीं है, बात वही है जिस दिन महाराज ने जन्म लिया है और वो दिन को मैं स्मरण करना चाहता हूँ। और महाराज का जीवन बहुत अच्छा हो, सुंदर हो और त्रिपुरा के हित में जो काम हम लोग मिल के काम करना शुरू किए हैं माननीय मोदी जी के नेतृत्व में, वो बहुत अच्छा से चले, आगे बढ़े। और उसी दिशा में मेरा पूरा विश्वास है त्रिपुरेश्वरी माँ के आशीर्वाद से और त्रिपुरा की जनता के आशीर्वाद से महाराज का स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा और साथ-साथ त्रिपुरा का भविष्य भी अच्छा होगा। Yang bubagra no twi, bubagra no swngjak kha khe bubagra bo sai khwnarkha MP Biplab Kumar Deb bai tamo kok salaikha. हम लोग पहले भी बहुत बार मिले हैं और मेरे जन्मदिन में ये हमेशा मुझे याद करते हैं। मैं भी इनके जन्मदिन में इनसे मिलते रहता हूँ। एक पर्सनल रिलेशनशिप होता है जो हमें पब्लिक लाइफ में, और एक पर्सनल रिलेशनशिप भी रहता है। तो इसके लिए मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ। आज आए हैं, मुझे विश किया, कल भी मुझे फ़ोन किया था उन्होंने मेरे जन्मदिन में, और इसी के लिए हम मिले हैं। और पॉलिटिकल कुछ? आप पॉलिटिक्स ढूंढते हैं, मैं जानता हूँ। आज मैं जानता हूँ कि कुछ स्टेटमेंट्स निकले हैं आज, हाँ। इसके लिए आप लोग पॉलिटिकल, लेकिन मैंने पहले भी स्टेटमेंट दे दिया है कि मैंने मुख्यमंत्री जी से बात किया है, मानिक साहा जी, प्रोफेसर मानिक साहा जी, एंड मैं आशा करता हूँ कि जो विश्वास से हमें होम मिनिस्टर अमित शाह जी ने आश्वासन दिया था कि त्रिपुरा और त्रिपुरा में रहने वाले हर व्यक्ति, तिपरासा हो और जो नॉन तिपरासा हो, उनका कल्याण वो चाहते हैं और वो अकॉर्ड ठीक से इम्प्लीमेंट करेंगे। क्योंकि डिलेज हुआ है, इसके लिए थोड़ा फ्रस्ट्रेशन ग्राउंड में है, लेकिन मुझे लगता है कि अगर ये अकॉर्ड ठीक तरीके से इम्प्लीमेंट हो जाता है तो आपको कहानी के लिए कोई मौका भी नहीं मिलेगा। तो मैं आशा करता हूँ, और उन्होंने भी बोला है कि वो अपने लेवल में बात करेंगे। हमारे एमपी साहब तो पॉजिटिव है ही हैं। हमने ब्रू अकॉर्ड एक संग काम किया था। ब्रू अकॉर्ड में हमने एक संग काम करके 19 साल, 20 साल में जो हमारे ब्रू थे इतने ख़राब कंडीशन में, हम दोनों ने ही काम करके उसको लागू किया। अमित शाह जी उस समय भी होम मिनिस्टर थे। तो मुझे आशा है कि ये हो जाएगा। और जो स्टेटमेंट आज दिया गया है, मैंने एमएलए से भी बात किया है, उन्होंने अपना जो इंटरनल फ्रस्ट्रेशन है वो निकाला है। मैं समझ सकता हूँ उनका फ्रस्ट्रेशन, लेकिन मुझे आशा है, अभी भी आशा है कि सब चीज़ ठीक हो जाएगा। और इसके लिए हम दिल्ली जाकर बात करेंगे, सीएम भी अपने लेवल में बात करेंगे, एमपी भी अपने लेवल में बात करेंगे। और त्रिपुरा का भला होना चाहिए, अपना ट्राइबल्स का भला होना चाहिए और तिपरासा अकॉर्ड को भी इम्प्लीमेंट होना चाहिए। बस मैं वही, उसी का आशा कर रहा हूँ। तो एक, क्या अभी कुछ मीटिंग का कोई दिन फिक्स्ड हुआ है? जब भी होगा आपको मालूम पड़ जाएगा, लेकिन अभी तो हम लोग दोस्त मिले हैं, मित्र मिले हैं, जन्मदिन में मिले हैं भाई। पॉलिटिक्स के लिए भी तो नहीं, एक, हाँ, नहीं, हाँ। होम मिनिस्टर से कोई होम मिनिस्टर मिलेंगे हमसे, एमपी मेरी बहन से भी उनका बात हुआ है और मुझे लगता है कि रंजीत ने भी वही बात बोला है कि होम मिनिस्टर समय दे रहे हैं। आपको समझना पड़ेगा कि एक बड़ा प्रक्रिया है और जब भी वो समय देंगे, शायद parliament session, parliament के टाइम टाइम दें, तो हम जाएंगे, हम बात करेंगे और मुझे लगता है कि जो उन्होंने कमिटमेंट दिया है, वो कमिटमेंट वो पूरा करेंगे। और जो फ्रस्ट्रेशन है, वो लार्जली है क्योंकि बांग्लादेश से जो इलीगल लोग आ रहे हैं, उसको अगर रोकना है, तो government of India और स्टेट गवर्नमेंट को एक संग काम करना पड़ेगा। और हमें ये वोट बैंक की राजनीति को बंद करना पड़ेगा। और ये वोट बैंक की राजनीति को बंद करने के लिए हमने अपना आवाज़ उठाया है, रंजीत ने भी अपना आवाज़ उठाया है। Bubagra Pradyot Kishore Debbarma belai khe positive. Tei tini MP Biplab Kumar Deb Home Minister bai kok sai hojak mani kok no sapaiwi Bubagra sai khna rwkha je Bru je settlement Mizoram ni oro tongphainai rokno oroni borok swnam tini bo haino MP Biplab Kumar Deb aphuru mukhyamantri tongo, abo hai khe kwthalaino samung khailai nai mas der mas samung khlaiwi a Bru Accord no swnamkha. Tabuk je Tiprasa Accord no bo haino belai khe positive je MP Biplab Kumar Deb bai kok salainai, obono bo implement khainai, tai Home Minister Amit Shah belai khe obono twinai uansuklai tongo, salai tongo, tai jora riya kho phano belai khe positive hwnwi sai khna rwkha Bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Khabang da tebuk song jorani kok pandani paithak bwkhago kaini awaimung kaisa wngkha khe norok je Nepali bosti, IS Gram Water Park jagao, Domdomya ganao, Agartala ganao jaga phaljaknai tongo 5 gonda. Tumuno kebo painani hinkha khe Tiprasani no malik 9612222347 o number o kok sahorwi mano. Tai TSATC, Tripura State Academy of Tribal Culture, TSATC Supari Bagan ni je Kokborok music je tongmani swrwngjaknai, aro o admission twlangwi tongo tabuk, norok 1 tarikni simi 15 tarikni bisingo form bo joma rwphai mannai, form bo nahai mannai. Hingkhe Diploma in Tripura Tribal Folk Music hwnwi je course, omo hingkhe madhyamik pass rokno admission wngphai mano. Tribal folk dance, je dance no mwsana hamjago, borok oro 50 ta seat tongo, dati dati phaiwi obono apply khaipai mano. Tai tribal folk song jaduni rwchapna bagwi ba folk dance, folk song rwchapna bagwi 25 jona borok twlangnai student. Tai tribal folk instrument, kham tammung ba sumui rok tamnani swrwngna bagwi 25 jona student twlangnai. Madhyamik pass rok obo wngkha 1 tarik simi 15 tarik jorani bisingo form nawi joma rwi mannai. Abono kaisa khe Bachelor of Music, BMus khlainai Tripura Tribal Folk Music no twinai 3 bosorni course, obo khe 12 pass rokni borok, abo hwnkha khe folk dance ni bagwi 10 jona twlangnai, folk song ni bagwi 10 jona, kham ni bagwi 10 jona twlangnai. Omo bo same 1 tarik ni simi 15 tarik jorani bisingo no form nawi joma rwnai. 16 tarik, 7 maso hwnkha, 16 tarik July hwnkhe o interview wngnai borokno, je application rwnai rokno, tai 18 tarik o list ongkhornai, 21 tarik ni simi 25 tarik July hinkhe admission wngwi mannai 2025. Hinkhe o application rok norok jodi office o phainani osubida wngjago hwnkha khe naharwi mano kaisa website o www.trci.tripura.gov.in o jaga o search khainai, form download khlai mano. Abono fill up khlainai taisa email o rohor mano. Email ID wngkha TSATC, bebak no small letter, TSATCAGT09@gmail.com. Abono karwi teibo kaham khe sina hwnkhe norok Biplab Acharya bai kok sadi 7005416620 eba Sopon Debbarma bai kok sadi 9612522204 o number o kok sahorma bisingtwi. Tini jorani kok panda o aswk sithung belai kheno lok kha, phiyaba norokni kahamni bagwino eba koktwma tini kokthum kwbang hwnwino omse kok ma saka, belai khe hambai puila si paisi jora jorani kok panda nai tongma bagwi khwna taisa hai hai malainai jotono hambai.